Serwus. Dzisiaj popatrzymy na wschód. Mianuję się Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Słuchajcie, mam do was coś blank nowego. Jeszcze nigdy żech nie przekładał niczego, co byłoby napisane na wschód od przymszy, ale musi kiedyś być ten pierwszy roz, pra? Postanowił, żech przełożyć nie z angielskiego, nie z francuskiego, ino z polskiego i to w dodatku polsko klasyka, bo przełożył żech Jonka muzykanta. Poprawdzie Janka muzykanta, no ale po naszemu to jest Jonek muzykant. To jest taka nowela, co Henryk Sienkiewicz napisał w 1879 roku. I on w tej noweli chciał pokazać ludziom, jak w Polsce, na wsi w Polsce marnują się talenta, a ludzie szukają talentów kaś indziej, kaś za granicą, nie tam, kaj mają najbliżej. I potem takie talenta się tracą, chociaż szłoby je wykorzystać. Ta nowela, to jakby to powiedzieć, to przesłanie tej noweli, ono jest zgodne z tym najważniejszym hasłem pozytywizmu, tą pracą u podstaw. Sienkiewiczowi się rozchodziło o to, żeby polskie te warstwy wyższe albo postřednie, żeby one jednak bardziej patrzyły na to, co by szło zrobić na wsi, żeby ta wieś nie była wykluczona. Bez to, że to jest taka opowieść nie narodowo, bardziej taka uniwersalna, i też to, że ona jest tako, szłoby powiedzieć, że ona jest niezależna od czasu, że dzisiaj mamy to samo, że polska wieś jest, znaczy nie ino polska wieś, każda wieś, tak mi się zdawało, że każda wieś, ale wieś, powiedzmy, że w Polsce jest dość mocno wykluczona, prawda? I to się potem pokazuje, to wykluczenie tej wsi w tym, jak wieś głosuje we welunku, jakie wieś ma standardy jak to nazwać, we postępowaniu we życiu. One są insze, prawda? Bo to wykluczenie wsi w Polsce, aby w Polsce, jest szłoby powiedzieć, że permanentne i dobrze jest wiedzieć, dobrze jest poczytać się o tym wykluczeniu na wsi sprzed 140 lat. No i nie będę już wam jakoś fest dużo na ten temat gadać. Chciałbym wam ino wspomnieć, że Dycki idzie wspomóc patronowaniem Sealing, albo mnie, albo projekty, co są tworzone, albo Chwila z Gotką. W opisie filmu macie linki, kaj idzie sponsorować troszkę te przedsięwzięcia. No a teraz weźmiemy się za czytanie. Jest to dość długie. No myślę, że za 15 minut to przeczytam, bo tego jest 5 stron. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Przyszło to na świat, nieherskie, słabe. Sąsiadki, co się były, zebrały przy szezlongu od położnicy, kręciły głowami nad matką i nad dzieckiem. Kowolka Szymonowo, co była najmądrzejsza, poczła pocieszać niemocno. Pójdźcie za pola nad wami gromnica, pado. Już z was nic nie będzie, moja komradko. Już wam czas na tamten świat się wykludzać i po kapelonka posłać. Co by wam grzechy jeszcze wasze odpuścił. Toć, pado drugo. A synka to zaro trzeba łokrzcić. On i kapelonka nie doczeko, a radość będzie, prawi, jak się aby w szczyga nie umieni.
Jak tak godała, to zapoleła gromnica, a potem wziąła dziecio i pokropiła je wodą, aż wziąło łoczki mrużyć i rzekła jeszcze: ja Ciebie krzca w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I dową Ci miano Jon, a teraz ki duszo chrześcijańsko idź skądeś przyszła. Amen. Ale dusza chrześcijańsko moc nie rada szła, skąd przyszła, ani opuszczała chuderlawe ciało. Katać, poczęła wierzgać nogami od tego ciała, jak poradziła, i płakać, chociaż tak słabo i żałośnie, i że jak go dały komratki, myślałby w to, kocia, nie kocia, albo co? Posłali po księdza. Przyjechał, zrobił swoje, odjechał. Niemocnej się zrobiło lepiej. W tydzień wyszła baba do roboty. Synek ledwo dychał, ale dychał. Aż we 4. roku łokukała kukówka niemoc na wiosna, toż się poprawił. I w jako takim zdrowiu doszł do 10. roku życia. Decki był chudy i łopolony, z baniatym brzuchem a zapadłymi licami. Szopa miał konopno, chnęt i slatowało mu na jasne, wyczyszczone oczy, co patrzyły na świat, choby w jakoś niezmierzono dalekość wpatrzone. W zimie siadował za piecem i popłakował cicho od zimna, a rozza kiedy i od głodu, kej mamulka nie mieli co wrazić ani do pieca, ani do gorka. Bez lato chodził we koszulinie przepasonej gurtem i we słomiannym hucie, co spod jego łoptarganej strzechy spodzierał, a podnosił jak ptok gowa do góry. Matka, biedna chałupnica, co żyła z dnia na dzień, choby jaskółka pod niewłosną strzechą, można go tam i miłowała po swojemu, ale biła dość często i porząd nazywała cudok. W 8. roku chodził już za pachołka, za gadziną, abo, kej w chałupie nie było co jeść, za bedełkami do boru. I że go tam kiedy wilk nie zjadł, to boży cud. Karlus to był bardzo mało talentny i jak wiejskie dziecioki przy godce z ludźmi palec do gęby wrażą. Nie obiecowali się ani ludzie i że się wychowie, a jeszcze myni, co by matka mogła doczekać się z niego pociechy, bo i do roboty był nic potok. Nie wiadomo skąd się to takie ulęgło, ale na jedna rzecz był ino przepadzity, to jest nagranie. Wszędzie też je słyszał, a jak ino trochę podrósł, tak już o niczym inkszym nie myślał. Szał, bywało do boru za gadziną albo z dwojokami na jagody, to się wrócił bez jagód i beblał. Mamulko, tak coś w borze grlało, ojeje. A matka na to, zagrom ci, zagrom, nie bój się. Toż nieraz robiła mu warzeszo muzyka. Karlus krzyczał, łobiecował i że już nie będzie, a taki myślał i że tam w borze grało. Co? Abo on wiedział? Sosny, buki, brzeziok, wilgwy, wszystko grało. Cołki bór i basta. Echo tyż. W polu grała mu bulica, w sadku pod chałupą ćwierkały wróble, a że się wiśnie trzęsły. Wieczór słuchał wszystkich głosów, jakie są na wsi i pewnikiem myślał się, i że cołko wieś gro. Jak go posłali do roboty, co by gnój rozciepował, to mu nawet wiater grał we widłach. Łoboczył go tak rozkarbowy stoć ze rozciepaną szopą i słuchać wiatru we drzewianych widłach. Łoboczył, chycił za rzymień i dał mu dobro pamiątka. Ale na co się to zdało? Nazywali go ludzie Jonek muzykant. Na wiosna uciekał z domu kręcić flejtki kole strumienia. Nocami, kej żaby zaczynały żegotać, krząstki na łąkach krzęścić, bąki po rosie brączeć, kej kokoty pioły po zopociach, to on spać nie mógł. Ino słuchał i Bóg jeden wie, jakie on i w tym nawet słyszał granie. Do kościoła matka go nie mogła brać, bo jak bywało zahuczą organy albo zaśpiewają słodkim głosem, to dziecku oczy tak mgłą zachodzą, choby już nie z tego świata patrzyły.
Wachtyż, co chodził nocą po wsi i co by nie usnąć, rachował gwiazdy na niebie, albo sprawiał po cichu z psami, widział nieraz białokoszula łodyonka przelatować po ćmoku ku kaczmie. Ale przeca Karlus nie do kaczmy chodził, ino pod kaczma. Tam czają się pod murem i słuchał. Ludzie tańcowali łobertasa, nieraz jakiś pachołek pokrzykował uha. Słychać było tąpanie szczewików, to zaś głosy od dziołchów. Czegóż? Skrzypka śpiewała cicho. Będziemy jedli, będziemy pieli, będziemy się weselili. A basetla rubym głosem dokładała z powogą jak Bóg dał, jak Bóg dał. Okna błyskały się światłem, a każdy balek w kaczmie zdował się dyrgać, śpiewać i grać też. A Jonek słuchał. Co by on dał, kiedy mógł mieć taką skrzypka, co by grała cienko? Będziemy jedli, będziemy pieli, będziemy się weselili. Takie deszczki, co śpiewają. No ja, ale skąd ją dostać? Kaj takie robią? Żeby mu aby przyzwolili chociaż roz do ręki weznąć takie coś. Kaj tam. Mogino słuchać, tuż porząd słuchał, pod wiela głosu od wachtyża nie ozwał się za nim ze ćmy. Nie pójdziesz to do dom, Bóg się jeden. Toż w ten czas tracił się na swoich bosych nogach do dom, a za nim leciał we ćmie głos od skrzypki. Będziemy jedli, będziemy pieli, będziemy się weselili. I poważny głos od basetle. Jak Bóg dał, jak Bóg dał, jak Bóg dał. Kaj ino mógł słyszeć skrzypka, albo na dożynkach, albo na jakimś weselu, to już do niego było wielkie święto. Właził potem za piec i nic nie godał bez całkie dni ino spozierał, jak kot z błyszczącymi oczami ze ćmy. Potem zrobił się sam skrzypka ze szyndzoła i końskiego wosienia, ale nie chciały grać tak pięknie jak tamte we kaczmie. Brzynkały cicho, bardzo cichuśko, gynały jak muszki jakie, albo kopruchy. Grał na nich, ale od rana do wieczora, chociaż tyle za to odbierał sztuchnięć i że w końcu wyglądał jak łobite jabłko niedojrzałe. Ale tako to już była jego natura. Dzieciątko chód coraz bardziej. Brzuch inodycki miał srogi, szopa coraz gęstszo i oczy coraz szerzej otwarte, choć najczęściej płaczkami zalone, ale lica i piersi wpadały mu coraz głębiej i głębiej. Nic nie był jak inkrze dzieci, był bardziej jak jego skrzypka z szyndzoła, co ledwo brzękała. Na przednówku przy tym przymierał od głodu, bo żył najczęściej na surowej markwi i też na chęci posiadania skrzypki. Ale ta chęć nie wyszła mu na dobre. We dworze miał skrzypka bedynter i grował roz za kiedy na niej, jak się już ćmiło, co by się podobać młodej bedynterce. Jonek nieraz podczołgował się między łopuchami aż po otwarte dźwierze ze kredensu, co by się na nie podziwać. Wisiały prawie na ścianie naprzeciw dźwierzy. Toż tam Karlus swoja dusza cołko wysyłał ku nim bez łoczy, bo mu się zdawało i że to jakoś niedostępna do niego świętość, co on nie jest godny jej tyknąć i że to jest jakieś jego najdrogsze ukochanie. A jednak pragnął ich. Chciałby, aby rozmieć je w ręce, aby wejrzeć się na nie bliżej. Biedne, małe bauerskie serce dyrgało na ta myśl od szczęścia. W jedna noc żadnego nie było w kredensie. Pan i pani siedzieli za granicą, dom stał próżny, toż bedynter przesiadował na drugiej stronie u bedynterki. Jonek, przyczajony w łopuchach, patrzył już dawno bez otwarte szerokie dźwierze na cel wszystkich swoich pragnień. Miesiączek na niebie był prawie pełny i wchodził na szago bez okna do kredensu, a odbijał je we formie wielkiego, jasnego kwadratu na przeciwnej ścianie. Ale ten kwadrat się zbliżał pomału do skrzypki i w końcu oświetlał ja całkiem.
W ten czas we ćmawej głębi zdawało się, choby od nich biła strzybno światłość. Bardziej kulate skrzywienia były tak festło świecone, i że Jonek ledwo mógł na nie patrzeć. We tym blasku było wszystko widać perfekt. Wetnięte kraje, struny i zagięto rączka. Kołeczki przy niej świeciły jak joniczki, a podle tego wisiał smyczek we formie szczypnego prynta. Ach, wszystko było śliczne i bezma czarodziejskie. Jonek też patrzył coraz bardziej przepadzicie. Przycupnięty we łopuchach, ze łokciami opartymi o chude kolana, z otwartą gębiczką patrzał i patrzał. To strach go trzymał na miejscu, to jakoś nieprzezwyciężoność chęć cisła go do przodku. Czary jakie, albo co? Ale ta skrzypka we jasności nieraz zdawała się przybliżać, choby płynęła ku dziecku. Roz za kiedy przygasała, co by zaś łospromienić się jeszcze bardziej. Czary, na zicher czary. W ten czas wiatr powiał. Zaszumiały cicho stromy, zaflotrowały łopuchy, a Jonek bezma klarownie usłyszał. Idź, Jonek, w kredensie żadnego nie ma. Idź, Jonek. Noc była widno i jasno. We dworskiej zogrodzie nad stawem Słowik wziął śpiewać i pogwizdować cicho, to głośniej. Idź, pójdź, weź. Lelek poczciwy, cichym lotem zakręcił się kolegowy od bajtla i zawołał: Jonek, nie, nie. Ale Lelek odleciał, a Słowik łostał. I łopuchy coraz klarowniej mrączały. Tam żadnego nie ma. Skrzypka się zaś łospromieniła. Biedno, mało, skulono forma pomału i ostrożnie pąkła się do przodku, a w ten czas Słowik cichosieńko pozgwizdował. Idź, pójdź, weź. Białokoszula mieniła się coraz bliżej kredensowych dźwierzy. Już nie okrywają jej czarne łopuchy. Na kredensowym progu słychać gibki dych niemocnych piersi od bajtla. Chwila jeszcze, białokoszulka znikła, już ino jedna bosonóżka wystowo za progiem. Darmo, Lelku, przelatujesz jeszcze raz i wołasz: nie, nie. Jonek już w kredensie. Zażegotały zaraz festelnie żaby we zogrodowym stawie, choby przestraszone. Ale potem ucichły. Słowik przestał pogwizdować, łopuchy szymrać. W ten czas Jonek czołgał się cicho i ostrożnie, ale zaraz go strach chycił. We łopuchach czuł się choby u siebie, jak dzikie zwierzątko we krzach. A teraz był choby dzikie zwierzątko we paści. Jego ruchy stały się nagłe, krótki dych świstał, a przy tym łoblała go ćma. Cichy latowy blic przeleciał między wschodem i zachodem, oświeciał jeszcze roz poszczodek kredensu i jąka na sztyrech przed skrzypką z głową podniesioną. Ale blic zgasł. Miesiączek przesłoniła chmurka i nic już nie było widać ani słyszeć. Dopiero za chwilę ze ćmy wyszedł cichuśki i płaczliwy klang. Kto tam? Jonek chycił dych w piersiach, ale ruby głos spytał po drugi raz. Kto tam? Sztracheta zaczęła się mienić po ścianie, zrobiło się widno, a potem, Boże, słychać klątwy, szlagi, płacz od dziecka, wołanie o sakramencie, szczekanie psów, lotanie świateł po szybach, larmo we całkim dworze. Na drugi dzień biedny Jonek stał już przed sądem u Fojta. Mieli go tam sądzić za złodzieja. Toć, popatrzyli na niego Fojt i ławnicy, jak stał przed nimi z palcem w gębie, z otwartymi, wylękanymi oczami. Mały, chudy, zmaraszony, łobity. Nie wiedział kaj je i czego od niego chcą.
Jak to sądzić, taka chudoba, co mu je 10 lat i ledwo na nogach stoi? Do heresztu ją posłać, albo jak? Trzeba przy tym mieć trochę miłosierdzia nad bajtlami. Niech go tam weźmie wachtyż, niech mu do karwaczym, co by na drugi raz nie krot i wszystko. No przeca! Zawołali Stacha, co był za wachtyża. Weź go tam i daj mu na pamiątka. Stach przykiwnął swoją głupielocką zwierzęcą głową, wziął jąka pod parza, choby jakiego kocika, wyniósł w stodółce. Dziecio albo nie miarkowało, o co się rozchodzi, albo się zlękło. Dość, i że nie ozwało się ani słowem. Paczało ino, choby patrzał ptok. Albo on wie, co z nim zrobią. Dopiero jak go Stach we studole wziął gorścią, rozciągnął po ziemię, podgiął koszulina i machnął od ucha, dopiero Jonek krzyknął. Mamulko! I co go wachtysz karwaczym, to on mamulko! Mamulko! Ale co rozciszy? Słabi. Aż za którymś razem dziecię ucichło i mamulki już nie wołało. Biedno poczaskano skrzypka. Te! Głupi zły Stachów, to tak dzieci bije. Dyć to małe i słabe i dycki było ledwo żywe. Przyszła matka, wziąła Karlusa, ale musiała go zanieść do domu. Na drugi dzień Jonek nie wstał, a na trzeci dzień na wieczór tracił się już po lekku na szezlongu pod zgrzebnym kilimkiem. Jaskółki ćwierkolyły we cześni, co rosła pod przyzbą. Promień od słońca wchodził bez szyba i oblywał złotą jasnością rozczochraną główka od bajtla i gębiczka, co w niej nie zostało kapki krwie. Ten promień był choby gościniec, co po nim mało dusza od syneczka miała odejść. Dobrze, i że aby we chwili śmierci odchodziła szeroką słoneczną drogą, bo za życia szła po prawdzie ciernistą. W ten czas wychudłe piersi ruszały się jeszcze dychem, a gębiczka od bajtla była choby zasłuchano w te klangi wiejskie, co wchodziły bez otwarte okno. To był wieczór, tuż dziążki wracały ze koźby i śpiewały oj na zielonej na runi, a od strumienia dochodziło granie piszczołek. Jonek wsłuchował się ostatni raz we wieś grać. Na kilimku przy nim leżała jego skrzypka ze szyndzioła. Naraz gębiczka od dziecka rozjaśniła się, a ze bladych wargów wyszedł szept. Mamulko, co synku? Prawiała matka, co ją dowiły płaczki. Mamulko, a Pan Bóg mi do w niebie prawdziwo skrzypka? Do ci, synku, do, odrzekła matka, ale nie mogła dłużej godać, bo naraz z jej twardej piersi gichnął żol, co rósł i rósł. Toż jękła ino, o Jezu, Jezu. Padła gębą na kastla i wziąła ryczeć, choby straciła rozum, albo jak człowiek, co widzi, i że od śmierci nie wytargo swojego kochaniu. Toż nie wytargała go, bo jak podniosła się zaś i wejrzała na dziecio, oczy od małego grajka były poprawdzie otwarte, ale nieruchome. Gębiczka za to moc powożno, ciemno i stężało. Promień słoneczny też odeszł. Pokój ci, Jonek. Na drugi dzień wrócili pan i pani do dworu z Italii, spałem ze paniczką i kawalerem, co do niej zolecił. Kawaler prawił, quel beau pays, quelle Italie. I co to za lud konsztlerów? On est heureux de chercher là-bas des talents et de les protéger, przydała paniczka. Nad jąkiem szumiały brzodzy. I tak wygląda po naszemu opowieść o jąku muzykancie. Mam nadzieję, że wam się podoba. I mam nadzieję też, że chociaż większość z nas była zmuszona do czytania tego, jak my byli młodzi i nie widzieliśmy tej uniwersalności, to można teraz trochę bardziej doceniemy ta krótka opowiastka.
No i co? I ode mnie to jest wszystko na ten roz. Aha, jakżech czytał, to mi się coś wspomniało. Na zicher niekierzy, jak usłyszeli słowo kredens, to się pomyśleli, że przeca po śląsku się go do bifej. Nie pasowało mi to bifej, bez to, że to nie jest kredens na zasadzie, że to jest mebel, i no to jest kredens na zasadzie, że to jest izba. We polskich dworach kiedyś była izba, co w niej się trzymało takie rzeczy jak talerze, albo też służba w nich przesiadowała. Nie wiem, czy u nas kiedyś coś takiego było. Bez to ciężko mi było znaleźć jakieś słowo, co by pasowało do tego, żeby to przełożyć. To chłostawił ten kredens. No i co? I to wszystko na ten roz ode mnie. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwilę z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.